järgmise looga tahaks tervitada kõiki emasid eeltuleneva emadepäeva puhul. Kallis ema, kahjuks enne seda, kui lennukid pole alla lastud, ei saa sulle seda näost näkku soovida, aga ilust emadepäeva. Kallis ema, pühapäeval on emadepäev, aga mina olen Lõuna-Eestis ja ei saa sinuga koos olla. Sellegi poolest soovin sulle väga ilusat emadepäeva. Kallis ema, head emadepäeva. Kallis ema, head emadepäeva. Soovib su poeg Kevatormilt. Kallis ema, soovin sulle head emadepäeva Rutjalt. Kallis ema, sõlla aastal ma sulle head emadepäeva soovida ei saa, kuna teenin Eesti riiki ja pean sõlla aastal leppima konservidega. Kui jään igatsema su head ahjukooki ja soovin kõike head sulle. Head emadepäeva, kallis ema. Soovin kõikidele emadele, eriti enda emale, ilusat emadepäeva. Kallis ema, kahjuks ei saa sellel ilusel päeval sinuga koos olla, aga ikkagi soovin sulle hästi ilusat emadepäeva. Kallis ema, tahaksin sulle soovida ilusat emadepäeva. Ise olen Kevatormil või tagasi tulen, siis toon sulle samast metsalt sinililli ja muidugi ka vanaemad. Head emadepäeva. Kallis ema, ilusat emadepäeva sulle. Head reisi sulle isaga. Ja näeme reservis. Ja ema, kahjuks ei saa olla ma täna Viljandis. Ma pean olema siin Lõuna-Eestis, mängima siin sõduritele ja külarahvale pilli. Siis siiski ma olen mõttes sinuga ja soovin sulle ilusat emadepäeva.